number 5. Halo guys, ketemu lagi sama saya dari TSS Persi Bandung. Alhamdulillah ini sudah beres ya guys, kita masang sirine patwal custom Landun di Honda Beat ya. Nah, kita simpan toanya di sini ya guys. Nah, sorongnya dilepas, nggak kelihatan ya. Oh, ada putih ya. Di sini, jadi posisi moncongnya ke sana, si sorongnya dilepas. Nah, tombolnya di sini, modulnya di dalam. Ya, udah rapi, nggak kelihatan ya guys. Kita coba. Number 4. Halo guys, ketemu lagi sama saya dari TSS Persi Bandung. Alhamdulillah ini kita sudah beres pemasangan sirine patwal custom Shenken di Honda Beat ya. Honda Beat. Nah, ini motornya ya guys. Sekarang kita coba guys suaranya ya. Ini custom Shenken. Nah, on-off-nya di sini. Coba. Suaranya ciri khas Shenken ini dari tembakannya guys. Nah, kalau pengen suara panjang ini tinggal pencet yang ini ya guys. Kita double tune. Mantap. Number 3. Halo guys, ketemu lagi sama saya dari TSS Persi Bandung. Alhamdulillah kita habis masang sirine patwal custom Shenken di motor Honda Beat ya guys. Nah, motornya ya. Ini kita pemasangannya hanya 1,5 jam saja. Kita coba ya guys. Nah, kita coba sirinenya. Klaksonnya dulu. Mantap wajib ini klaksonnya. Nah, kita coba sirinenya. Kalau ini yang suara pendek-pendek di sini ya guys. Mau yang mau silakan tinggal colek saya dari TSS Persi Bandung. Check it out. Number 2. Halo guys, ketemu lagi sama saya dari TSS Persi Bandung. Alhamdulillah ini sudah beres ya guys. Ini pemasangan sirine patwal custom Shenken dan strobo ya. Nah, ini posisinya tombolnya di sini ya. Ini toanya ditaruh di bagasi ya guys. Kita coba. Number 1. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. Silakan tinggal colek saya dari TSS Persi Bandung. Check it out. Sudah beres ya. Nah, ini ya om yang punyanya ya. Oh, om. Nah, nonya om ya. Siap, mantap ya. Masak.
the lies. Gotta get up, stop wasting time.